Чӑваш наци музейӗнче музыка инструменчӗсен тӗнчине ҫул ҫӳревӗ курав уҫӑлчӗ. Унта йӑлари хатӗрсемпе тата мемориалти тупрапа паллашма май пур. Куравӑн пысӑк пайне Элӗк районӗнчи литературӑпа таврапӗлӳ музейӗнчен илсе килнӗ. Уйрӑм ҫынсен тӳпи те хывнӑ. Туй кӗрлеттереҫҫӗ, салтак ӑсатаҫҫӗ, ача ҫуралать-и. Кирек епле халӑх та ҫавнашкал пулӑмсене юрӑ-ташӑпа, илемлӗ кӗвӗпе уявлама тӑрӑшать. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ курав та чун хӗлӗхӗсене илемлӗ хускатса кӗвӗ ҫуратма пултарасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Ытларах пирӗн куравра чӑваш халӑх музыка инструменчӗсем ҫинчен курма пулать. Интересный экспонат пирӗн зал варринче кӑтартнӑ вӑл шӑпӑр. Тата куравҫӑсем пирӗн куравра ытти халӑх музыка инструменчӗсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Вӑрнарти маҫтӑр Владимир Михайлов хамӑр таврари выляма пӗлмен музыка инструменчӗ хӑварман. Мускав тата ытти пысӑк хулана ҫӳресе сцена ҫинче усӑ кураканнисемпе те паллашнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен уйрӑмлӑхӗсемпе хӑйне евӗрлӗ пирки пуринчен лайӑх пӗлет. Акӑ калӑпӑр, ӗлӗк-авал выльӑх ӑш-чикӗнче хатӗрленӗ шӑпӑр. Анчах та унпа калама пуҫличчен ҫут ҫанталӑка та асӑрхамалла. Сивӗ сывлӑшра ку хатӗр пӗр сасӑ та кӑлармасть. Хальхи йышшисем ун пек ачаш мар, сасси те янравлӑрах. Унашкал курав республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Юрий Кузнецов пек музыка инструменчӗсем пухакансем те хӑйсен пурлӑхне вӑхӑтлӑха кунта вырнаҫтарнӑ. Курав юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗччен ӗҫлет. Регина Кубайкина, Светлана Ликимова, Андрей Шоклев, Республика.